Now, can I see Saint Chow Matangama, General D, General Dineha, two child and Nepona, Seattle, the Piotro, General Mima, Nanga, Tan Magile, Nemitazune, Pound, Alone, Yonajara, General Sindhi, Mima Mitazu, yet Dianta, Yinjim, Carpetta, Bo Nepiope, Pima Pipare, Eightwe, General Sindhi, Mima Mitazu, yet the Carme Mapidet, Dian to Dianta. Time to me, Alongo, Simeon Porto, Joya Pope, Pibayan, Jose Rizazwa, Panjabadi, Jesus de Mare. We will now be having a traditional ethnic dance performed by the Sydney Acre Group. Thank you.
everybody should join the dancing. This is a beautiful dancing as our community. Easy, come on everyone. Thank you. မဲ့ဟူတာဝါဟူတာအောင်ညို့ကျွန်တော်တို့ဆင်မြင့်ပေါ်တို့ကျေးဇူးပြု၍ကြွပေးပါရင်ယိုတိလေးစားစွာဖိတ်ခေါ်ရပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီစနေတိုင်းသားတိုင်းသူတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီတမ်မကြီးနဲ့အမှတ်တရဓာတ်ပုံလေးရိုက်ခွင့်ပြုပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်တယ်ဟိုကတမ်းဟိုကတမ်းမရဲ့ဇနီးကတော့လဲကျေးဇူးပြု၍ဆင်မြင့်ပေါ်သို့ကြွားရောက်ပေးပါယံဖိတ်ကြပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးထူးတင်ပါတယ်တာမတ်ကြီးပြောပြီးကျွန်တော်တော့ပြောခဏလေး